Tiada daripada sedekah yang terlebih afdal daripada sedekah lidah. Na seudeukah di lidah nyoe, seudeukah hana meucéh ngon hareuta. Ngon lidah pih na seudeukah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man istama'a khabara qaumin wa hum lahu karihuna, subba fi adhanihil anik yaumal qiyamati." Artinya, barang siapa yang mendengarkan akan perkhabaran satu-satu kaum, padahal mereka itu benci baginya, niscaya dituang di dalam dua telinganya dengan timah yang dihancurkan pada hari kiamat. Dan setengah daripadanya itu bahwa memeliharakan segala tempat kelakuan yang dituhmahkan oleh orang, supaya memelihara bagi hati manusia daripada jahat sangka akan dikau, dan supaya memeliharakan lidah manusia daripada mengupat-ngupat akan dikau, yakni seyogyanya bagimu bahwa memeliharakan segala perbuatan yang membawa kepada disangka oleh orang akan kejahatan. Dan jikalau perbuatan itu betul pada batin sekalipun. Jadi, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila lé geutanyoe tajak lom-lom haba ureuëng laén, nyan uroe akhirat, mandua boh geulinyueng geutanyoe geuseuek, geudho ngon timah su'um. Jadi, maka jih, untuk seulamat lé geutanyoe, ubena anggota tuboh nyoe geuyue peulihara, geuyue peulihara daripada segala keujahatan-keujahatan. Meunan cit di dalam tanyoe tajalani udeb nyoe bahwa watée tapeubuet sesuatu bék sampai brok zan gob keu geutanyoe, sehingga tanyoe diupat-upat lé ureuëng laén. Teusabe tanyoe lam lampôh gob, walaupun hana tacu sapeue pih. Teutapi asai ka tatamong nyoe ka ragu gob nyan peue geujak cu-cu, jadi brok sangka gob gara-gara salah lé geutanyoe bak tapeubuet saboh-saboh perbuatan. Nyoe huköm jih desya cit. Hantom tajak u meulasah, hantom tajak u meuseujid, sehingga ipike lé ureuëng nyoe hana taseumayang, walaupun na taseumayang keudeh rumoh. Jadi maka jih nyan teumasok desya cit. Nah, jadi tausahakan udeb geutanyoe nyoe bék sampai desya ureuëng laén gara-gara tanyoe. Bék sampai gara-gara salah buet geutanyoe diupat-upat lé ureuëng laén. Na tamat péng meuseujid, na tamat péng meunasah. Nah, jadi taputra istilah jinoe, tabri thée ata nyan. Bék sampai salah sangkaan. Jadi sehingga meunyoe ka salah sangkaan gob, ho nyang jak diupat-upat tanyoe, maka desya lah ureuëng laén gara-gara geutanyoe. Jadi meunan cit cara udeb. Jadi geuyue usahakan, geuyue tôb seudapat mungkin supaya ureuëng laén bék brok sangka geutanyoe. Nah, nyoe jaga tanyoe. Jadi ka beutôi memang tanyoe tajak ubé leuet tapak, taduek ubé leuet punggong. Nah, akan tetapi juga payah takalon di sekeliling geutanyoe. Igob dianggap tanyoe hantom seudeukah, maka sigoe-goe payah peuleumah seudeukah, empat seudeukah lom, tuléh lom. Nah, keupeue? Supaya bék salah sangka ureuëng laén, peue teungku, peue gobnyan geupeugah-peugah keu gob mantong. Gobnyan hantom pernah seudeukah. Jadi hanjeuet cit. Memang nyang namanya seudeukah geuyue som. Akan teutapi, apabila jeuet keu salah tuhmah ureuëng laén, jeuet lé geutanyoe tanampakkan seudeukah nyan tujuan jih bék salah sangka. Meunan maka jih adab geutanyoe dalam duek dalam majlis nyan han geubi meusasah. Pakon han geubi meusasah watée taduek di dalam majlis? Bék ipike lé gob deungon takheun keu ureuëng nyan. Nyan troh keunan geujaga dalam agama geutanyoe. Jadi, geutanyoe beuseulamat daripada desya, meunan cit tausahakan keu ureuëng laén nyan juga beuseulamat daripada desya. Bék udeb ureuëng laén adoh upak-upak geutanyoe sabe. Nah, geuyue jaga ata nyan. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Man aqama nafsahu maqamat tuhami, fala yaluma man asa'a bihi dhanna." Barang siapa yang mendirikan dirinya pada tempat yang dituhmahkan oleh orang akan dia, maka jangan mencela ia akan orang yang jahat sangka dengan dia. Meunyoe tapeubuet sesuatu nyang jeuet keu tuhmah ureuëng laén, tapeubuet sesuatu bak teumpat-teumpat nyang jeuet keu dimeuupat lé ureuëng laén, nyan bék tapeusalah ureuëng nyang upat tanyoe. Bék tapeusalah ureuëng nyang kheun keu geutanyoe. Salah tanyoe, keupeue tajak peubuet sesuatu nyang jeuet keu teumpat tuhmah atau teumpat upat. Ijaga. Jadi, dalam udeb agama tanyoe nyoe kon untuk jaga droe tok jih. Ureuëng laén juga geujaga untuk seulamat. Dan adalah lalu Sayyidina Umar radhiyallahu an tiba-tiba melihat akan seorang laki-laki di tengah jalan yang bertutur dengan seorang perempuan. Maka memalu Sayyidina Umar akan laki-laki itu. Maka berkata ia, "Ya Amiral Mukminin, perempuan ini istriku, bukan perempuan lain." Maka kata Sayyidina Umar, "Mengapa tiada engkau bertutur dengan dia pada tempat yang tiada dilihat akan dikau oleh orang?" Nyan ban jameun. Jameun watée saát Saidina Umar geujak bak saboh teumpat, tiba-tiba bak jalan meurumpok ureuëng teungoh geupeugah haba ngon ureuëng inong, peugah haba. Teungoh geupeugah haba ngon ureuëng inong, tampa sigoe. Dudoe ikheun lé ureuëng agam nyoe, "Nyoe nyang lôn peugah haba nyoe kon ureuëng inong laén, peurumoh lôn." Nah, teungoh beumesra-mesra lah bak jalan. "Nyoe peurumoh lôn." Lam cerita nyang laén geutampa sigoe treuk. Ha, ka ipeugah peurumoh geutampa sigoe treuk. Jadi pakon ngon peurumoh bak jalan, jak peugah-peugah haba bak jalan, jak beumesra-mesra bak jalan. Ha, nyan ban kong agama watée masa Saidina. Pakon? Karena makam nyan merupakan makam tuhmah. Maka geujaga ata nyan, hanjeuet. Sehingga neukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe ureuëng inong nyan peurumoh gata, pakon han lé gata tameupeugah-peugah haba, tameumesra-mesra idéh rumoh mantong, bak teumpat nyang hana ikalon lé ureuëng laén." Dan setengah daripadanya bahwa meminta syafaat bagi tiap-tiap orang yang baginya hajat kepada orang yang baginya martabat kemegahan, dan bahwa mengusaha ia di dalam menyampaikan segala hajat manusia dengan sekira-kira kuasanya. Itamong lom daripada adab. Oh, itamong. Hah? Dan setengah daripadanya hak orang Islam bahwa meminta syafaat bagi tiap-tiap orang yang baginya hajat kepada orang yang baginya martabat kemegahan, dan bahwa mengusaha ia dalam menyampaikan segala hajat manusia dengan sekira-kira kuasanya. Jadi, peue-peue nyang na peureulée geutanyoe bak ureuëng nyang na keukuasaan, geuyue meulakée cit. Arti jih, geuyue peugah hajat. Na ureuëng nyang leubeh kaya tanyoe, hana sapeue na, geuyue peugah cit. Tapi watée tapeugah nyan kira-kira nyang ék geubi. Bék tapeugah nyang kira-kira nyang han ék geubi. Nyan peue nyan, tu pahala gobnyan teuh. Ya. Meunyoe geutanyoe ka lagée nyan, watée lheueh talakée cukôp lheueh, han ék geubi beungéh lom. Nyan inan nyang salah. Jadi nyang beutôi, na hajat geutanyoe bak ureuëng nyang na jabatan, ureuëng nyang na martabat, geuyue sampaikan ata nyan. Tapi nyang tasampaikan nyan kira-kira ék geubi, kuasa untuk geuberikan ata nyan. Peugah aju hajat, hana peue. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min sadaqatin afdalu min sadaqati lisan." Qila, "Wa kaifa dzalika?" Qala, "Asy-syafa'atu yahiqna bihad dama wa tajurru bihal manfa'ah ila akhara wa yadfa' bihal makruha an akhar." Tiada daripada sedekah yang terlebih afdal daripada sedekah lidah. Na sedekah si lidah nyoe, sedekah hana meucéh ngon hareuta. Ngon lidah pih na sedekah. Maka dikata orang, "Dan betapa yang demikian itu, toh nyang jeuet keu sedekah, ya Rasulullah?" Sabdanya yaitu meminta syafaat dan dengan dia terpelihara daripada ditumpahkan darah dan menarik dengan dia manfaat kepada orang lain dan tertolak dengan dia segala kejahatan daripada orang lain. Nyang leubeh gét nyang tameulakée nyoe bék keudroe teuh, keu ata umum. Na ureuëng ka paké nyang bak gara-gara bayeue utang, teungeut dawa lé nyang jeuet lôn bayeue utang. Ya, kemudian dek lakée utang nyan, hai soe na ureuëng kaya bacut, neubi utang bacut lôn bayeue keu ureuëng jih nyang kayém paké. Ya, nyan lagée nyan na. Nyan padahai keu hana payah teubiet péng nyoe, hanya ngon paké lisan. Tapi nyan seudeukah nyang paleng afdal neupeugah Nabi. Ha, tanyoe tapeugah dayah, tanyoe tapeugah masjid, tanyoe tapeugah meunasah, tapeugah nyoe ka peureulée péng bacut untuk peugah masjid, peugah meunasah, peugah dayah. Ha. Nyan seudeukah nyang leubeh afdal, hana payah jok péng nyoe. Seudeukah nyang leubeh afdal. Jadi seudeukah nyang leubeh afdal lah seudeukah nyang bisa memberi manfaat keu ureuëng laén dan bisa menghilangkan mudarat daripada ureuëng laén. Hai na ureuëng gasien dipat gampông nyan. Neujok péng bacut droeneuh ka kaya. Ibi tajok keu ureuëng nyan. Ya, jadi nyang leubeh gét talakée hajat, tapeugah hajat bék keudroe teuh, teutapi keu ureuëng laén. Nyan bék tapike nyang hana mangat, hana peue nyan. Nyan neupeugah lé Rasulullah, nyan meurupakan seudeukah nyang paleng afdal. Tajak bak peurintah tapeugah, "Ayo lôn ka lôn peugah seumeujid dipat, bantu seumeujid bacut." Hana peue, nyang bék neubantu rumoh lôn lé neupeugah nyan. Bloe honda keu lôn saboh, nyan nyang hina. Jadi meunyoe tameulakée bak ureuëng, bak manusia keu droe teuh nyan hina. Tapi meunyoe tameulakée nyan untuk keu ureuëng laén, keu ata umum, keu ata untuk keubaikan, nyan adalah seudeukah lisan. Maka neupeugah lé Nabi nyan keuh seudeukah nyang paleng afdal. Ni bék beungéh-beungéh nyoe na teungku gaga meulakée lé keudéh gantung. Ya. Tapi meunyoe lakée keudroe geusalah, ataupun jok keu dayah bacut, cok keudroe bacut nyan salah. Ya. Peue sit nyang beutôi? Nyang beutôi keu ureuëng laén nyang gét tameulakée. Ibi hana masalah. Tapi meunyoe keudroe nyan, nyan hana gét. Nyan hana pahala lé, ya. Nyang ka tameulakée nyan hana lé jih barô kheun seudeukah hana mukabalah. Meunyoe ka na imbalan, Nyan hana kheun lé seudeukah. Nyan ka hana pahala lé. Nyang geubi. Ah, jeuet, nyang kon pribadi, keu ngon jak nyan mantong jeuet. Jeuet, nyan hana cok keudroe. Nyan nyang cok keudroe. Jadi hana peue yo. Hana, nyan hana masalah. Nyang kon, karena donya nyan bèk puwoe rumoh untuk makan minum laén. Nyan barô meurumpok nyan. Nyan seudeukah lisan nyan. Seudeukah lisan. Tanyoe hanya takeuluarkan lidah sagai. Hai neubi péng bacut deh, lôn peugah meulasah. Ha? Nyan seudeukah paléng afdal. Nyan beuleu hadih nyoe tabaca panitia. Panitia masjid. Le pahala. Ha? Dan setengah daripadanya, bahwa memulai ia akan tiap-tiap orang yang muslim itu dengan memberi salam atasnya dahulu daripada berkata-kata dengan dia. Sigohlom tapeugah haba, tabeusaleuem ilèe. Dia beusaleuem meucéh ucong honda keudéh. Meucéh ateueh honda keudéh beusaleuem. Dan meurumpok ngon jalan hana beusaleuem. Jadi amalan nyang paléng gèt sesama Islam nyang keu afsyus salam, yaitu memberikan salam. Nyang keudua, wa it'amut ta'am, tabi makanan keu ureueng-ureueng nyang deuk. Nyang merupakan amal nyang paléng tinggi derajat. Karena kata Anas radhiyallahu an, "Khadamtun Nabi sallallahu alaihi wasallam samani hujaj. Faqala li, 'Ya Anas, asbighil wudu', yazid fi umrika, wa sallim ala man laqitahu min ummati, taksur hanataka. Wa idza dakhalta manzilaka fasallim ala ahli baitika, yaksur khaira baitika.'" Artinya, aku pernah berkhidmah akan Nabi sallallahu alaihi wasallam 8 tahun. Maka sabda ia bagiku, "Wahai Anas, wahai Anas, ratakan olehmu air sembahyang." Tamudu nyoe beusempurna, beuna tagosok-gosok. Bèk meuka taplè-plè ie jimeuntang hana tagosok-gosok. Jadi beurata keunan. Niscaya dilanjutkan usiamu. Meunyoe geutanyoe sempurna bak tamudu, panyang umu teuh. Ya, panyang umu kadang-kadang memang beutôi-beutôi panyang ataupun sehatan geubri lé Allah. Dan beri salam olehmu, dan beri olehmu salam atas barang siapa yang engkau berjumpa akan dia. Soe nyang meurumpok beusaleuem daripadanya, daripada umatku. Niscaya banyak kebajikanmu, le kebaikan. Dan apabila engkau masuk akan tempat kediamanmu, maka engkau beri salam ahli rumahmu. Ya, tawoe rumoh nyan, tabeusaleuem keu ureueng rumoh nyan. Bèk awai tahôi lé, ho teuka ta, empat eungkôt. Assalamualaikum lé, empat eungkôt ka lheueh lôn po. Meunan bacut sagai pahala cukup jak, ya. Ha. Pi na meusiploh thon ka tameukawen, sabe ho teuka ta. Ha. Teuka ta rumoh, ho teuka ta, empat eungkôt. Ai bingung dah, assalamualaikum. Ha? Biasakan, ya. Nyan meunyoe tatem lagèe nyan, niscaya banyak kebaikan di dalam rumahmu itu. Nyan Allah akan geuplè rahmat lam rumoh tanyoe. Macam-macam rahmat. Rezeki nyang tarumpok nyan berkah. Na aneuk geutanyoe, aneuk nyang saleh singoh tem meudoa geutanyoe kan. Tem tuha geutanyoe hana imé bak panti jompo, meunan-meunan kan. Macam-macam lah rahmat nyang Allah peutreun gara-gara lé geutanyoe watèe tawoe rumoh tabeuet saleuem keupada ahli rumoh. Na musibah gob, musibah tanyoe seulamat daripada musibah, le lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sallamal muslimu 'alal muslim faradda 'alaihi, sallat 'alaihil malaikatu sab'ina marrat." Apabila memberi salam orang muslim atas orang muslim, maka mengembalikan ia akan salam atasnya, niscaya mengucap selawat atasnya oleh malaikat 70 kali. Tiga tabri saleuem keupada ureuëng Islam dan na geujaweueb, nyan 70 goe para malaikat geulakée keuampunan keupada geutanyoe mandua. Le that pahala. Tapi hana si ureuëng inong nyan. Bék ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng inong beuet saleuem keu ureuëng agam hareuem huköm jih. Ya. Ureuëng inong hana sunat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yusallimur rakibu 'alal masyi wal masyi 'alal qa'id wal qalil 'alal katsir was saghir 'alal kabir." Artinya, sunat memberi salam orang yang berkendaraan atas orang yang berjalan kaki. Meunyoe ureuëng nyang deungoe geujak ngon tapak, tanyoe ngon honda, tanyoe nyang beuet saleuem, bék preh saleuem ureuëng nyan. Ya. Dan orang yang berjalan di atas orang yang duduk. Ureuëng nyang jak ngon tapak, na ureuëng nyang duek inan, "Assalamualaikum." Ya. Nyan meunyoe tatem beuet saleuem, tajai, ya, sampai troh keudeh, tajai pahala deh. Assalamualaikum, assalamualaikum, nyan tapi. Pi beuna beuet saleuem, bék beuet jaroe tok nasi, ya. Ladôm beuet jaroe tok. Hana sie, hana sie até. Payah beuna ngon lidah, beuna su lom. Assalamualaikum. Ngon jameun mangat ngon tangen ureuëng jak, deuh ju deungoe, inong honda, ngon moto lom. Ha? Kok ji maken nyan, maken dit amalan deuh. Nyang moto ka na mungken tapeusaleuem hana teupeue. Ka kaca lom, beda dari moto lom, "Assalamualaikum." Na siat ka troh keu ureuëng nyan lom, ka geuh hana jeudeh jak-jak. Ka keuh ubé-bé mungken, bak-bak nyang mungken. Ka hana mungken watée taék moto, beumungken tajak, watée tajak ngon honda. Bék treuk alasan ngon moto hana mungken nyoe. Hana mungken tabuka kaca, watée ngon honda pih dak. Watée ngon tapak tajak pih, nyan pih hana. Ha. Nah. Meunan cit ureuëng nyang dit, ureuëng nyang le, memberi salam orang yang sedikit atas orang yang banyak. Nah, nyoe taék honda dua tu, na ureuëng duek inan bak jambu jaga, jambu jaga jameun na. Na ureuëng duek inan keudeh, tanyoe dua nyang tukang beuet saleuem. Tanyoe tatamong, tajak pajoh khanduri. Ureuëng laén ka abéh iduek mandum, tanyoe limong tu, tanyoe beuet saleuem keu ureuëng nyang teungoh duek nyan. Dan sunat memberi salam orang yang muda atas orang yang tua. Bék preh saleuem ureuëng tuha. Tanyoe nyang muda-muda lé, "Assalamualaikum," nyoe. Karena soe nyang beuphon nyan, nyang keu ureuëng nyan nyang akan geupeuduek saboh mahligai dalam syurga. Bah meunyoe nyan sabe buet gimana tamong syurga lé? Tiep uroe mahligai tapeugét lam syurga. Nyoe hana aja. Sabab sigoe tabeuet saleuem keu ureuëng Islam nyang tarumpok, saboh mahligai geutanyoe ka tapeugét dalam syurga. Meunyoe siuroe 6000 goe, 1000 boh mahligai, gimana tamong syurga? Ha, ngon tu bék payah tamong nyang keu han roh mubeut, han roh ju. Beuet jaroe agak pih. Nyan pih beungéh lom, alah peue saleuem sabe-sabe lé. Ha, gura deh. Nyang gét-gét nyan beu-o teuh, lé beu-o beungéh teuh lom. Iban? Nyang gét hanjeuet na. Nyan saleuem Jepang, kon saleuem ureuëng Islam. Saleuem awak Jepang. Saleuem Cina. Nyang beutôi, "Assalamualaikum." Beuna su. Nyang keu hana sie, nyan saleuem pura-pura, ka ubé buet na. Nyang beutôi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beuna su. Ya. Nyang hana, nyang teupeu dan. Tem meurumpok bang, pak, hanjeuet na. Tem meurumpok bék lé, bék biasakan na. Kiban bang, pak, saleuem lé ureuëng peugah haba kan. Sigohlom peugah haba sa, "Assalamualaikum." Kiban keuadaan pak, sehat. Alhamdulillah. Jak ju lom. Meurumpok lom keu, "Assalamualaikum." Meurumpok lom, "Assalamualaikum." Hana beuet jaroe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Waalaikum." Man, sang-sang ka gura, mana nyang cari? Cari. Jadi, kada biasa itu yang ni. Ini beda biasa nyan lé. Beda ka tatamong kantô nyoe beda bacut. "Assalamualaikum." "Kiban, Pak, sehat?" "Alhamdulillah, sehat." Habéh, jak ju, teuwa buet droe, hampa peugah haba ureueng nyan. Nyan hana mampu, beda muka, "Kiban, Pak?" "Kiban, Ibu?" Ka biasa nyan. Nyang beutôi bèk nyan. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Aja nyan. "Assalamualaikum." Dah ju dua. Nyan pahala dum. Tiga tabeuet saleuem, saboh mahlikai ka tapeugah lam syurga. Man siuroe padum ribèe droe ureueng reumbok peugah haba. Hana wajib. Hana wajib. Nyang ureueng hana muphom, watèe tabeuet saleuem han jaweueb lé ureueng, bèk beungèh. Bèk beungèh tanyoe. Teukeudi tabeuet saleuem, "Assalamualaikum," hana geujaweueb, geu-eu keudroe, khém lom. Ha. Nyan tanyoe bèk beungèh. Pakon bèk beungèh? Karena neupeugah bahwa watèe saat tanyoe tabeuet saleuem keu ureueng Islam han geujaweueb, geujaweueb lé malaikat. "Assalamualaikum," artinya beuseulamat gata. Geujaweueb, "Alaikumsalam," gata pih beuseulamat. Han geutem seuôt lé nyan, malaikat seuôt. Soe göt? Beuseunang teuh takhém dong, hana jadi geujaweueb nyan. Alhamdulillah, geujaweueb lé malaikat. Bèk beungèh. Hah? Nyang keu nyan karena lé geutanyoe hana tateupeue fungsi jih. Meunyoe tateupeue malaikat tukang seuôt, "Alaikumussalam," geuseuôt lé malaikat. Gata pih hai hamba seulamat. Hana peue teuh. Malaikat jaweueb peue-peue teuh, kan bangga lom. Tabi lom singoh bèk jaweueb. Ma geujaweueb lé malaikat. Jadi bèk jeuet keu peue tanyoe watèe kana tabeuet saleuem keu ureueng laén han tem jaweueb. Ka, bahkan ka meupeue beungèh teuh lom tapeugah-peugah bak ureueng, "Keu jih teungku jih hana peue tabeuet saleuem," hana geujaweueb. Rugoe mantong. Ka desya teuh. Hana, teuh hana geujaweueb, alhamdulillah, hana geujaweueb. Ka geupeujaweueb lé malaikat. Jaweueb nyan hana teurimong lé Allah. Maka geuyue, ka geuyue beuet lam agama, tabeuet ju, "Assalamualaikum." Hana geujaweueb, ka geuh hana. Nyan meunyoe nyan lam até, pane peue teuh? Pane beungèh teuh? Ubé raya geujaweueb lé malaikat. "Waalaikumsalam," jaweueb malaikat. Gata pih kheun lé malaikat seujahteura. Malaikat kheun seujahteura, hana peugah pih. Meutayue kheun dah han tem kheun. Nyoe ka rahmat geubri lé Allah, han tem jaweueb lé sesama Islam. Maka nyan keuh untuk peugadôh peue geutanyoe nyang keunan taingat. Han geujaweueb lé nyan, geujaweueb lé malaikat. Memang lagèe lam hadis Rasulullah. Lam kitab-kitab tuléh nyan. Sabab ladôm paham geutanyoe masyarakat secara umum, buet jaroe nyan saleuem. Mana-mana pun saleuem gitu. Ha, dua lé goe na teuh ribot lé. Nah, bukan tak assalamualaikum. Jaroe lé. Nanti, nanti, hana si lah ti. Hana sunat. Até nyoe, beuet nyoe untuk tanda. Ha, tanda. Man tanda, na cit tanda hana lé, gét dituer le, peuduek tanda ija mirah. Ladôm ka ipeugah dituer mantong ija mirah nyan. Jadi tanda jih geubeuet saleuem. Jadi inoe ureueng apabila ka ibeuet jaroe tatanda ju bahwa nyan ka geubeuet saleuem. Jaweueb ju. Jadi bèk weueh-weueh tanyoe. Di saat tabeuet saleuem keu ureueng han jaweueb hana peue. Tanyoe tabeuet lom. Tiga beuet saleuem saboh mahligai geupeugah dalam, geupeugah saboh teumpat nyang teumpat nyan teumpat duek tanyoe lam syeuruga. Makanya pantas geupeugah lé Nabi, amal nyang paleng gèt afsyus salam. Ayyu a'malun khairun? Amal apa yang paling baik? Kheun lé Rasulullah, yaitu afsyus salam. Wa at'imut ta'am. Bri saleuem ureueng. Meunyoe meunan peugah cit panyang umu, teurakheun akan meutamah keubaikan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza intaha ahadukum ila majlis falyusallim, fa idza bada lahu an yajlisa falyajlis, tsumma idza qama falyusallim, Falaisatil ula bi ahaqqi minal akhirah. Apabila sampai saudara, apabila sampai seseorang kamu kepada tempat duduk, maka sunat ia memberi salam. Apabila tanyoe jak lam majlis, ha? Tabeuet saleuem, "Assalamualaikum." Oke. Maka jika berkehendak baginya duduk, maka duduk ia, kemudian apabila berdiri ia, maka sunat pula memberi salam. Watèe tawoe pih meunan, lôn tuan lakèe idin beuh, "Assalamualaikum." Watèe tatamong meunoe, "Assalamualaikum." Kiban keuadaan. Nyoe lôn tuan lakèe idin lé beuh, awai bacut, "Assalamualaikum." Hah? Ah, beurangkat ju. Makajih le, makajih seulamat tu. Ureueng awai le seulamat. Hah? Ureueng inoe lumpuh hana seulamat. Hah? Jeuet. Nyan tanda, 11 tanda, 12 pih tanda. Nyan tanda, tanda, tanda hana peue. Tanda. Tapi nyang peureulèe meunoe, "Assalamualaikum." Maka tiada yang pertama itu terlebih hak daripada yang kemudian. Dan sunat serta memberi salam itu berjabat tangan. Sunat lom, bèk peugah hana sunat meu'ah desya. Sunat meu'ah desya lom. Assalamualaikum. Nyang sunat lom bahwa ta-unukah apa? Tameutakue-takue apa? Tamuawa. Ha? Ha. Nah, good. Mandum, mandum. Han geubi bisa-bisa. Nyan tanda uroe kiamat, apa? Tanda uroe kiamat, ureueng isaleuem nyoe ipeumeuklèh-meuklèh. Keu ureueng-ureueng ituri mantong, hana ipeusaleuem keu ureueng-ureueng nyang hana ituri. Nyan jabat tangan lheueh seumayang gimana? Jeuet. Anu. Tapi bèk meuganggu gob, kadang gob teungoh wirid bèk lé. Nyang ka adab, adab terhormat, nah. Leubeh sopan, sopan. Nyoe jeuet ya. Kemah, kemah. Kon carang masing-masing, beuh meunoe, beuh meunoe, beuh meunoe, beuh. Hana, nyan ka keumbali keupada adat. Nyan hana syariat. Kiban nyang gèt bak ureueng watèe pandang. Mana ada ureueng meunoe kaya, ureueng peukeupue ka. Ya, ke mana? Ha. Ngon wie nyan hana gèt. Karena Rasulullah geu-atayamum, geupeurunoe. Hai kan, adat lagèe nyan. Adat lagèe nyan, aku maksud saleuem nyan sah-sah sit. Ya. Ka. Adat hana peue, ka keuh adat nyan, nyan. Tapi nyang tapi keudroe teuh, tapi Aceh teuh. Nyang Nawi nyang ka kita. Dia, buet jaroe muphom ni. Assalamualaikum. Dah hana lé, kong dah. Tapi nyoe, umum jih deh, ngon itu umum. Lagèe gob ureueng kafé nyoe kan. Tapajoh makanan kan ngon mi ui nyoe. Ya, tanya. Tapi nyang gurée tiep bulan, pak keudè laén. Itu ya, di jambu kan. Sibuk ko. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza iltaqal mu'minani fatasafaha, qusimat bainahuma sab'una maghfiratan, tis'atu wa sittuna li ahsanihima basyaran." Artinya, apabila berjumpa dua orang mukmin, maka berjabat tangan, nyang pana. Apabila meureumpok dua orang ureueng mukmin berjabat tangan keduanya itu, niscaya dibahagikan antara keduanya itu 70 ampunan. 70 boh ampunan Allah. Yang 69 bagi yang terlebih baik daripada keduanya kesukaan. Jadi, 69 geujok kepada ureueng nyang leubeh lapang dada. Ha? Nyang leubeh jroh sangkaan. Jadi, lapang dada gobnyan ngon ureueng laén. Ha? Peue nyang na gobnyan hana rasa hal-hal nyang brok terhadap ureueng laén. 69 geujok nyang paleng gét keduanya nisbah kegembiraan. Jadi nyang paleng seunang. Keunan teuh meurumpok ngon teuh, ladôm na ka keumangat mantong. Beungéh-beungéh teuh latih teuh. Nyan hana meurumpok 69. Tapi ureueng nyang lapang dada, meurasa seunang, meurasa bahagia, meurasa suka, nyan keu ureueng nyan geujok nyang 69. Sineuk treuk geujok keu sidroe treuk. 70 keubaikan keampunan Allah. Ya Allah. Le that pahala-pahala dum, nyang ka tatinggal-tinggalkan lé geutanyoe. Geutanyoe keuburukan meukarat-karat, keubaikan dum ka tasia-siakan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza iltaqal muslimani wa sallama kullu wahidin minhuma ala sahibih wa tasafaha, nuzilat bainahuma mi'atu rahmatin lil badi tis'una wa lil musafih asyarah." Apabila berdapat dua orang muslim, maka memberi salam tiap-tiap satu daripada keduanya. Tiap meurumpok dua dengan bri saleuem atas taulannya itu, dan berjabat tangan keduanya itu, niscaya diturunkan antara keduanya itu 100 rahmat bagi yang memulai 90. Soe nyang beuphon nyan nyang geubri rahmat. Biasa nyoe kan tapreh gob lé kan. Uma hana ipeureumeun tanyoe, bah meunan keudeh. Ya, bèk, jak ju. Assalamualaikum. Ka trép hana meurumpok. Ha. Jadi meusombong-sombong. Alah. Bah meunan keudeh. Hana geubeudôh nyang beudôh keudua. Beudôh-beudôh tanyoe si, soe tem. Hana jeuet boh? Habéh tabeuet ju. Assalamualaikum dah jak ju. Bèk seugan, bèk seugan. Boleh pahala. Nyang bèk tapeusaleuem, dak peugah lé nyoe na peureulèe bacut nyan. Nyan nyang reundah deh kan. Nyan hana tapeusaleuem keu ureueng kaya, pane na reundah. Assalamualaikum. Man, karena phôn-phôn memang ragu keu putra ka beureukoh hantom ko peue nyoe. Oke, peue nyoe na peureulèe keu lôn, peugah kon, lôn kon peureulèe, ban lheueh beuet malam Jumat beuklam. Ha, ka habéh, ka selesai. Hai bantah amai singoh, ka ragu ureueng, hai peue kuyue, ka brat that, ka beureukoh hantom, ka peue na peureulèe keu lôn kon, hana peureulèe keu droeneuh. Peue cit, ban lheueh beuet beuklam malam Jumat. Kamoe rahmat, mahligai di dalam syurga. Jadi, 100 boh rahmat geupeutrön, apabila meurumpok dua droe ureueng. Jadi, bèk meurasa brat. Na ureueng jiôh bacut taduek deungon, na ureueng nyang taturi pat ni, ka troh geuh, jiôh bacut. Bèk tapreh wéh jak bak geutanyoe. Tabeudôh ju, "Assalamualaikum," bèk nuwoe ka trika. Manusia ka bèk jak ju geutanyoe. Bèk ju tapeugah haba, ka meuupat tu biasa. Lé hana teupeu, hana teupeu. Hareuem huköm. Keu ureueng kafé hana sunat beusaleuem. Bahkan na keu hareuem huköm. Keu ureueng kafé geuyue kheun alaikum. Alaikum di bungkara kata mem selamat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tamamu tahiyyatikum bainakum al-musafahah." Bermula kesempurnaan tahiyat kamu, yaitu kesempurnaan memberi salam. Yang jadi Peue haluan? Yang jadi haluan antara kamu yaitu berjabat tangan. Nyang leubeh gét lom berjabat tangan. Lheueh beusaleuem berjabat tangan. Kata Hasanul Basri rahimahullahu taala, "Al-musafahatu tazidu fil wuddi." Barang siapa bermula berjabat tangan itu adalah menambah di dalam berkasih-kasihan. Jadi, meutamah tanyoe rasa saling kasih-kasihan gara-gara berjabat tangan. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "Wala ba'sa bi qublati yadil mu'azzam fid din tabarukan bihi wa tauqiran lahu." Nyang pat na. Meunyoe ureueng Wahabi nyoe hanjeuet, hanjeuet com jaroe gurèe, hanjeuet com jaroe ureueng leubeh. Nyang pat na nyoe kheun Imam Al-Ghazali. Tiada mengapa dengan mengecup dengan mulut akan tangan orang yang mulia di dalam agama, karena akan mengambil berkah dengan dia dan karena mentakzimkan akan dia. Meurumpok jaroe gurèe, meurumpok jaroe ulama, meurumpok ngon ureueng-ureueng nyang leubeh, meurumpok ngon peumimpin-peumimpin nyang saleh. Tacom jaroe hana masalah. Meurumpok ngon keuturonan Nabi, para habaib, para sayyid-sayyid, ureueng-ureueng mulia awaknyan. Pokoknya meurumpok ngon ureueng mulia, mulia gara-gara keuturonan, mulia gara-gara na jabatan, mulia awaknyan gara-gara na ilmu agama, tacom jaroe hana peue. Karena tujuan jih untuk mendapat berkah. Karena Allah ka geubri berkah keu awaknyan, ka geubri leubeh udép awaknyan di dunia nyoe. Nampak langsung tuléh, la ba'sa. Hana mengapa. Bacut pun. Dan adalah diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Umar, padahal ia berkata, "Qabilna yada Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kami kecup akan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berdapat Abu Ubaidah akan Sayyidina Umar radhiyallahu anh, maka berjabat tangan keduanya itu, maka mengecup ia akan tangan Sayyidina Umar, maka lalu menangis kedua-duanya. Nyan ban, bèk peugah hana hadis. Mandum sahabat-sahabat Nabi watèe meurumpok ngon Rasulullah geucom jaroe. Bahkan di antara sahabat-sahabat, nyang inoe lagèe contoh Umar dengan Abu Ubaidah, sahabat-sahabat nyang top mandua geuh. Watèe meurumpok dua geuh mat-mat jaroe, kemudian geucom jaroe Umar, karena Umar merupakan khalifah. Jadi lheueh geucom jaroe Umar, lheueh nyan geuklik treuk mandua geuh. Nyan ban ureueng awai. Jadi inoe barô jak peugah peue-peue jak com-com jaroe huköm jih hareuem desya. Hana. Karena tujuan untuk berkah. Nyang pat na hadis nyoe, "Qabilna yadan Nabi." Kamoe mandum com jaroe Nabi watée meurumpok. Tanyoe murit, tanyoe, kan? Tanyoe murit, tacom jaroe, tamanusia ureuëng gong nan. Gaya biasa, nyang ka hana adab. Meunan cit tanyoe nyang muda, tamanusia ureuëng tuha meunan ju, hana meutikui bacut. Ka hana tacom jaroe, paleng kureueng beumeutikui. Nyan tanda hana adab. Ya, jadi adab nyoe peureulée cit lam agama, leubeh brat. Dan makruh pada ketika memberi salam itu menundukkan kepala. Nyang pat kana. Hanjeuet, "Assalamualaikum," hanjeuet. Lagée Jepang, hormat Jepang. Hormat Jepang kan peumiyueb ulée kan? Na peue ulée geusok mantong jaroe mantong, "Assalamualaikum." Bék, "Assalamualaikum." Bék isyarah ngon ulée, ya. Isyarah ngon jaroe. Nyan makruh. Meunyoe jaroe ka saleuem, ya. Meunyoe ulée nyoe bisa jadi ureuëng laén. Ya, hana beutôi, ya. Sabab nyang keunan geuyue tundok ulée nyoe adalah kepada Allah, yaitu dalam sembahyang. Man tacom jaroe meukundok ulée hana peue. Ladôm ureuëng lé baca hadis hanjeuet kundok ulée seulaén bak seumbahyang, tacom jaroe gurée ka meukundok ulée, rot na ipeugah hareuem. Nyan beda peugah sigoe treuk, watée jak u blang, watée taseumula padé juga meukundok ulée ka hareuem seumula lé buet. Hareuem com jaroe meukundok ulée. Hareuem seumula karena meukundok ulée. Hanjeuet nyang surah kitab. Jadi maka jih hadis nyan tapahami beutôi-beutôi. Oh, geupeugah nyoe hanjeuet tasujud pada selain Allah. Sujud di hadapan Allah, selain Allah hanjeuet. Hanjeuet tarukuk pada selain Allah. Tarukuk pada selain Allah hanjeuet. Nyang namanya rukuk. Tapi terjadi rukuk watée saat lé nyoe seumula padé, watée saat lé nyoe teumaweuh. Nyan hana peue-peue. Jadi meunyoe ureuëng Wahabi asai geubaca hadis nyan hareuem rukuk pada selain Allah, nyan lé buet bak-bak teumaweuh hanjeuet. Bak-bak pula padé payah dong, payah dong, payah glong. Rubah dong, watée tacok sesuatu dah mampu pih nyan, na kotoran-kotoran, na boh-boh kayée tacok ka hanjeuet meukeunong payah duek ilée. Salah cit. Hah? Hana peue nyang salah tapeurati. Hana peue nyang lagée tanyoe jak, lagée tanyoe teumaweuh, ka meunoe-meunoe sabe nyang bilang, cok lé, peuduek lé, teumaweuh pih lagée nyan, tacok lé bijéh, takundok lé kan. Hana peue. Nyang hanjeuet hana alasan sapeue sibak kana manusia, lagée penghormatan ureuëng kafé kana. Nyan kondok, nyan nyang hanjeuet. Maka peureulée dari hadis-hadis nyang geularang nyan peureulée untuk peumahaman nyang leubeh luas. Arti jih, nyang geumaksudkan lé Rasulullah han geubi tahormat deungon ata nyan han geubi. Adapun lé nyoe watée rhot beukah glah, rhot barang teungoh tadong, pane na geujak yue duek lé barô cok barang. Ie dari ateueh yue takundok uyueb ka rhot rukok langkeh. Rhot rukok langkeh, cok. Nah, jadi inan keuh, maka jih beda sabe pendapat, karena beda antara ureuëng nyang na putra kheun belajar hanya sepintas ayat dan hadis lagée meutuléh, kemudian hana geupahami secara mendalam, maka ngon ureuëng-ureuëng nyang na beuet, mulai pertama beuet sabe, inan beda. Maka itu biarlah hukum berbeda, ini macam-macam. Pakon na perbedaan hukum dalam Islam? Bak memahami nyoe salah. Ladôm ureuëng belajar instan. Belajar padum thon ka selesai ju ka agama. Maka untuk geurumpok ata-ata nyan hana mungkin, sabab belajar instan. Maka itu biar treuk pemikiran-pemikiran baru dum, ka abéh salah ulama-ulama awai dum. Karena han ikab lé pikiran ureuëng nyan. Ha, han ikab lé. Lagée tapeugah bak aneuk miet uroe nyoe, nah, nyan rimueng tapeugah. Han ikab nyan rimueng. Hai, ti nyang muphom jih mie rayeuk. Dawa sabe. Pane mie rayeuk nyang ka rimueng, pane rimueng nyang ka mie rayeuk. Nyang keu nyan beda, beda karena pikiran nyoe berbeda. Jadi han ikab, ata nyang ka geupeugah lé ureuëng awai nyan han ikab. Pakon? Karena pendalaman ilmu yang berbeda. Wallahu a'lam bishawab.